Samelangso ITTP Development Block pen PMAY-G ahemso apharman kehok alo korkanthi arat aphan keronpon amei padopon. Kedamtang Aru achiklo niphai sirkep arni adap porphai kre-isi ra achitim apor malom pen Dhentaghat Dongkachingthu pathu aklam along Distribution Ceremony of Sanction Letter of PMAY-G pu amei padopon along korkanthi VDC Chairman Khogen Tisso ahin pensi mei charipon. Bangso amei along aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Raju Tisso, Samelangso ITTP Development Block along BDO Jonali Nath, Karbi Anglong Autonomous Council along abarim EM Kangbura Tokbi, Samelangso Block BLCC Chairman Sorot Teron, korkanthi Mohila Morcha amaiphi Mina Terangpi lapen penang an manpeng kedo atum chetongdun. Bangso amei along mei kepha alamthe Samelangso Block along Assistant BDO Kadom Rongpipi ahin pensi rat aphan klardak alamthe than pachinipon. Bangso along PMAY-G kacha house kelongdun alo keronpon kadokave bang pharo isi ra bang throksikep ra hini abangphu bangphi atum aphan ronponlo. Sorkar lake keduk kelak arat aphan. Lasi bangso sorkar pen kepanong pipon ateng pen korkanthi constituency along ta piponlo. Halapu Samelangso BDO Jonali Nath ahin pen beneficiaries atum aphan kethanpon ateng ke bangso kehok alo pipondet aphi penlo pulotangte sai keklemponji aphan setame chesikponbomlo. Bangso ahem kekimbom ahut ahem ahemphu atum aphan job card pen kedengponji lake arnisi along tangka pharo hini ra kre-sirkep piponsi ni throksikep ra pho apharman longponpo. Bonta bangso PMAY-G ahem kekim along klemdun nangji lapen bangso atangka pen mir aberi klem-i nangji puta thanpon. Lapen kelonglelang atum aphan an setame puthot pachetangpon-etji aphan bor-iponbomlo puta alangli ahin pen ningjeponthu. Lasonsi bangso amei mesen pen pachunpon. Samelangso pen Nongbom Moning Ingti report, News 7 North East. Kacha house sanction letter distribution day. আজি আমি 172 জন হিতাধিকাৰীক already আমি distribute কৰা হৈছে। আৰু এই distribution অনুষ্ঠানত আমাৰ EM sir তেখেত আমাৰ উপস্থিত হৈ, যি কি নহওক, এতিয়া আমি আজি এই বৰকান্তি সমষ্টিত যিটো 172টা ঘৰ চেংচন হৈছে, সেই চেংচন আমাৰ কিছু দিনৰ পিছত সেইটো কনষ্ট্ৰাকশ্যনৰ কামটো আৰম্ভ হ'ব। কেতিয়ালৈ হ'ব সেইটো নাজানো, কিন্তু তাতে কনষ্ট্ৰাকশ্যনৰ কামটো কিছুদিনৰ পিছত আৰম্ভ হ'ব। Kepithuji ajat ke avelo ma sir, lapu-an avelo ma laso sengkan aphan ke? Avelo di. আমাৰ ইয়াত হৈছে ceremony distribution of sanction letter. Purnima Tokbipi, Salikera Baro. PMAY-G kacha house আছে। যিসকলে কাঁচা হাউচৰ লাভাৰ্থী আছে। গতিকে পোনপ্ৰথমে মই আমাৰ honourable prime minister মাননীয় নৰেন্দ্ৰ মোদীক ধন্যবাদ Minasri Basumatary. ইয়াৰ লগতে আমাৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী Minasri Basumatary, Joypur নং 3. আৰু ইয়াৰ লগতে আমাৰ Minasri Basumatary. Mahen Sahu. Mahen Sahu. Salapakoi. গতিকে তেওঁলোকৰ মাধ্যমেৰে, তেওঁলোকৰ দ্বাৰাহে আমি 172 ফেমিলিক আমি কাঁচা হাউচ Salapakoi. Kanti Dhanwar.